En plus de la sécurité et de la performance, اليوم SCP, le distributeur officiel de Bridgestone en Tunisie, يواكب l'évolution technologique ويحط على ذمتك une application mobile Bridgestone TN by SCP فيها un onglet Ma voiture اللي يعاونك باش تتبع l'entretien تاع كرهبتك، ال contrôle technique، يذكرك حتى les échéances de l'assurance. ما تنساوش زاده اللي l'application Bridgestone TN by SCP تمكننا باش نكونوا ديما معاكم وننصحوكم régulièrement. D'ailleurs في l'onglet conseil تلقاو فيه toutes les nouveautés اللي يقدموهم لكم nos professionnels. مالا téléchargez l'application Bridgestone TN by SCP على l'App Store ولا Google Play باش تزيدوا تكتشفوا les autres fonctionnalités de l'application. واكثر من هذا، en vous connectant à votre compte Facebook dans la partie Ma voiture تدخلوا في tirage au sort وتربحوا معنا برشا كادوات. Feel we gonna break up. I really wanna see your face at the last step now. I really wanna see your face and I see pain. Alors قبل ما نبداو ال test drive نتاعنا، موجودين توا في Azur City وين باش نقدم لكم un tout nouveau concept unique en Tunisie الوحيد حلته Italcar. هو un concept store وين نلقاو les univers Fiat et les univers Alfa Romeo et Jeep. باش نقابلوا توا سلمى دليمي، responsable marketing Italcar، اللي باش تعطينا اكثر تفاصيل. Donc سلمى، d'abord bravo، نشكركم برشا اللي حليتوا ce concept store، حاجه innovante نلقاوها en Europe et aux États-Unis واول مره موجوده في تونس. كانت نجم تعطينا اكثر تفاصيل؟ Effectivement, Sadri, donc ce nouveau concept store a été initié par la marque Tesla aux États-Unis. نحن اليوم حلينا ce nouveau concept dans un centre commercial أول مرة في تونس. Le but de ce concept store est de se rapprocher au maximum de nos clients. كما ريت، ال concept هذايا، ال projet ال pilote هذايا، il est de 350 mètres carrés. On a essayé de séparer les deux univers, Alfa Romeo Jeep et Fiat de l'autre côté. Le concept الحاجة جديدة، c'est pas راهو le concept store n'est pas là pour remplacer un showroom classique ولا une concession معناها au format actuel. En fait, le concept store هذايا محلولين من de 10h du matin jusqu'à 21h. On travaille les week-ends, on travaille les jours fériés. Donc vraiment, c'est un nouveau projet عملته Italcar اليوم. Le concept store هذايا، on a essayé en fait de digitaliser un peu la vente. كيما تشوف، on a une borne interactive. علاش؟ خاطر ساعات اليوم ال client يدخل باش يقضي، il est pressé وكل، يحب يدخل يشوف les nouveautés اللي احنا عندنا وكل. Il a la possibilité de demander son devis en ligne et bien par la suite un conseiller prendra sa demande pour la traiter. On propose aussi le service reprise كيما تعرف صدري، donc un client est intéressé par l'un de nos véhicules، ينجم يجيب كرهبته القديمة et on lui offre un nouveau modèle. D'accord, très bien. Merci beaucoup Selma. Donc كيما فهمتوا، beaucoup d'avantages, les horaires, une borne digitale et les dernières nouveautés. منهم واحدة باش نقدم لكم توا، puisque نجمنا نلقاو هوني la Panda City Cross، هو un tout nouveau crossover في سوق التونسية sur base de Panda surélevé, un petit SUV urbain. Donc les pare-chocs الكلهم بدلوا avec intégration des anti-brouillards. On a les passages de roues en plastique زادة pour un look de baroudeur. نلقاو فيه un support pour le téléphone. Les L'essai نتاعنا باش يبدا un 4x4 mythique, le tout nouveau Jeep Wrangler جيل الرابع. Let's go. وصلنا donc لل essai نتاعنا اليوم في Auto Pro، modèle كيما ما عادش نلقاو منه برشا، un 4x4 authentique، ماهوش un SUV de luxe. نحكيو هوني على un vrai 4x4 مربع et performant، جيل الرابع نتاع Jeep Wrangler. هو الجيل خرج في عام 87 وكل 10 سنين عوضوه، 97، 2007، واليوم الجيل الرابع. Notre essai donc durée de vie طويلة لل Wrangler، كي نعرفوا اللي في العادة موديل يتبدل كل 6 سنين. وهذاك le charme وقوة ال Wrangler اللي يخليه يتقل من الغزرة الأولى، من أول génération حافظ على نفس ال design نفسه. Donc اما صار une mise à jour plus avant-gardiste. نلقاو كي العادة ال calandre على sept roues، هذه معرضوا فيها ال capot مخدوم اكثر ب les prises d'air، ماهمش زينه، يصلحوا باش يخرجوا سخانه الموتور، خاصة en mode tout-terrain très utile. وخمموا زاد على les performances بال design هذا، كيما ال pare-brise اللي مايل اكثر من قبل، يزيد في l'aérodynamisme نتاع الكربة وفي نفس الوقت يطيح في الاستهلاك نتاعها. Et beaucoup de possibilités donc، châssis court، châssis long اللي موجود في تونس، la possibilité باش نهبطوا ال pare-brise، نحيو بيبان الكربة، ولا كيما هوني نحيو السقف. Just gonna love you. Yeah, I'm gonna love you. Rustique et authentique donc، هذاك كيما قلت لكم اللي يعجب في ال Jeep Wrangler، كيما l'ouverture نتاع ال capot هوني، les charnières نتاع البيبان اللي ظاهرين، la roue de secours من التالي، un classique. نلقاو هوني par contre اخر تكنولوجيا، les mises à jour، la caméra de recul. عندنا زاد l'ouverture نتاع ال coffre en deux parties، une signature Jeep Wrangler. Donc modèle جديد 100% كما فهمتوني. عندنا deux finitions في سوق التونسية، الصغعة اللي نجربوا فيها اليوم واللي تمثل la version haut de gamme، وال Rubicon اللي عندها des capacités de franchissement اقوى، des caractéristiques techniques قويين كيما ال différentiel ولا les extrémités نتاع ال pare-chocs نجموا يتنحاو باش نتعداو وين نحبوا. تحسنت في كل شيء من برا وخاصة من الداخل، وين نلقاو هوني les dernières technologies، un grand écran tactile 8,4 pouces قدام السائق، عندنا زادا un écran couleur، السنات الكل موجودين على ال finition هذه Unlimited، caméra de recul، les sièges en cuir، réglage مش électrique، تبقى une voiture rustique. مثلا هوني عندنا une lanière باش نريغلو l'inclinaison نتاع الكراسي، وحاجه غير عاديه ما تمشي مع les Jeep اللي مصنوعين pour les conditions extrêmes، الداخليني هذا الكل étanche، ينجم يتبل ولا يتغسل الكل من غير ما يصير له شيء. عندنا donc هوني la partie média وين نلقاو des ports USB، USB 3 زادا، هوني deux petites boîtes خاطر الكرهبة double pont، donc boîte de vitesses نتاع ال mode off-road، وهوني ال boîte automatique نتاعنا العادية avec des hommages كيما تعرف تخدمهم Jeep، des petits clins d'œil، كيما هوني عندنا اللوجو تاع ال Willys. Alors ce nouveau Wrangler جربته انا عم ناول dans des conditions extrêmes، بهدني قد ما يوقفوا شيء، les capacités de franchissement اللي عطاوه اسمه le Wrangler، la référence en mode tout terrain. انا جربته en 4 cylindres. اليوم في تونس عندنا un V6 3 litres 6 اللي عنده تقريبا 300 زيله، 284 بالضبط، donc قوي برشا، les accélérations هايلين، يجيو دوب ما نحبوا. بال double pont كي نتعداو ب les passages de rapport صار عندنا puissance قوية ياسر. Wrangler يقعد une Jeep، tout l'ADN نتاع جيب جاي من الكرهبة هذه، من الموديل هذا، بقدرات هايلين. نجمو بفضل ال boîte courte et les rapports القصار نعديو les obstacles الكل dans un régime تقريب بال ralenti à très bas régime. Wrangler كما les vrais 4x4 4 roues motrices، donc double pont، ونجمو نتحكمو في les blocages نتاع les ponts avant et arrière بنزله على فلسه اللي تخلي ال couple يتقسم على الاربع جهات. ولا بعد سقناها بالسياسة تعدينا توا في طرقات اصعب، نجمو نشوفوه على الكرهبه. تمسخت برشا، ما تعجبني حتى في الحالة هذه، تحسوها vraiment dans son élément, les éléments difficiles. رغم اللي تعدى وين يحب المهندسين ركزوا برشا في الجيل هذا على الراحة، هوني أكثر حاجة اللي تبدلت ما تتشافش أما تتحس، نحسوا الراحة تاع SUV de luxe، insonorisation نقصت على قبل و suspension مرتاحة ياسر. زيد على هذا pour un confort absolu عندنا une boîte automatique ZF à 8 vitesses. ما نسمعوا كان les accélérations تاع ال V6. Ce nouveau Wrangler كما قلت لكم برشا مرات في الحلقة، c'est un vrai 4x4، ما نلقاوش منه برشا، كانوا موجودين les Defender ولا les Classe G des 4x4 rustiques هكا في الشكل نتاعهم في les capacités de franchissement، خاطر توا الديار ولاو يلوجوا اكثر الفخامة والراحة. هوني حسنوا برشا الراحة في وسط الكرهبة هذه، فخامة زاده، les inserts تحسنوا على قبل، عادش عندنا beaucoup de plastique dur ولاو احسن من قبل في الجودة في ال qualité نتاعهم. Bon مازالوا فما موجودين اما خير برشا. Donc جيب تحب موديل يعجب اكثر عباد، d'ailleurs يعجب aussi bien نساء كرجال اللي يحبوا les conduites en ville ولا les conduites tout terrain في الغابة في الصحراء، عنده ال polyvalence هذه خاصة cette nouvelle génération. كما قلت لكم تحسن اما نحسوا رواحنا dans un 4x4، planche de bord مستوية برشا، عندنا هوني بلايص باش نشدوا حتى قدام ال passager pour les modes tout terrain، les conditions الصعاب، جودة خير من قبل حتى من ال revêtement هوني تاع ال planche de bord effet cuir بال surpiqûre مالتالي زاد بزايد فضال الركاب، وعندنا des prises USB et une prise 12 فولت. عندي انا من احسن 4x4 اللي موجود في العالم، ماشي ويتحسن. كان انتوما زاده يعجبكم تنجموا تزيدوا تكتشفوا في les showrooms Italcar ولا في ال concept store اللي حكيت لكم عليه قبيلة في ال centre commercial Azur City. Voilà حلقتنا نتاع اليوم وفات، ان شاء الله عجبتكم باخر Jeep Wrangler هوني في تونس من البلاد. انا نعطيكم موعد الجمعة الجاية نفس الوقت نفس القناة pour de nouveaux essais. Salut. Cette émission vous a été présentée par Bridgestone.